nupi hoih mahmah khat hi in ah, ka neu lai un in ah ko unau nga mate kumpi nasem ahi, ko unau nga teng pen ka pa i khasum tawh hih vanlei in ko i innkuan kicing ding in ah a gel den, a gel siam, nu hoih mahmah khat hi. Gentehna in ah zi a pai ciangin bang hi leh a muh masak mate vanzuaknu kiangah lei lo in ah pai kawikawi, pai kawikawi in ah tua khit tek ciang bek in ah hoih a sak pen, gentehna in Kawlkai lei ding bang hi leh pai kawikawi in ah hoih a sak pen le tua khit ciangin kiman a sak pen vanzuaknu kiangah mate a tawpna ah lei pan in ah a lungkimna pen ah lei pan hi. Tua bang in ah vanlei van a siam mahmah ka nu hi. Hih pen research bawl kici in ah i nisim nuntakna ah zong a thupi mahmah khat ahi lam kimangngilh thei hi. Tua khit ciangin ah langkhat ah i phawk khak lohna, i phawk ding ah pen ka nu pen hih vanzuakte i mate target consumer, amau i van lei ding mite, van a leisak nop uh mite ahi lam zong kimukhia thei hi. Tua khit ciangin ah tuni ah hih i gen tangthu pen bang hiam cih leh van leite in amau van a lei uh tak ciangin ah a leizia, a van leizia uh purchasing behavior zong kici thei hi. Tua hi in ah hih market research pen i nisim nuntakna hi ta leh i nasepnate ah a thupi mahmah khat hi in ah tua pen kimangngilh kha thei hi. Tuni in ah market research i ci in bang hi a, hih tawh i nasepnate ah koi danin gualzo thei ding in ah ei i van zuak dingte, ong lei dingte mate koi danin ah amau gualzo, i nasepna koi danin ah angmin thei ding, gualzo thei ding hi hiam cih tawm kikum lai ni. Tua hi leh a masa pen in ah market research i ci in bang hiam? Market research sumzuakna thukanna ci pen a pai thei pen dingin gen ning ci lehang hih pen, market research is finding out what people do and think hi in ah, a gen ning ci lehang market mite in mate vanzat, tua khit ciangin ah nek le dawn, vante, product te ahi kei leh zong i piaknop service te tawh kisai in ah hihte tungtawn ah amau bang ngaihsun a, bang danin teel uh, amau i behavior and perception cihte kantelna research hi. Hih research i thukantelna ah bang, information te mate kician takin kaikhawm in ah tua a kingah data te pen amau i a khiatnate, data te i khiatna pen kantel in mate interpretation data in ah tuate zatna pen market research kici hi. Market research pen a thupi mahmah hi in ah, dena i gen tangthu gen kik ning ci lehang hih tangah i gen ka nu pen hih market a kici mate sumzuakte i a market hi in ah, tua khit tak ciangin ah ama i van leizia, tua khit ciangin ama i hih vanzuakte a et kawikawi zia pen, tua pen amau i sepdan tatdan, behavior and perception kici hi. Tua hi leh tuni in ah market research i cih pen koi danin sem thei ding in ah i nasepnate ah koi danin gualzo ding hi hiam cih kikum beh lai ni. A huampi in gen ding ci lehang market research i cih tak ciangin ah nam nih om hi. A nam masa pen in ah bang hiam cih leh quantitative research kici hi. Hih pen a zah tungah kantelna kici in ah mi phazah tungah mate kantelna hi. Gentehna in ah tuni in hih i pastor talk ah bang mi bangzah hong pai a, tua sung tengah numei bangzah pha in, tua tengah pasal bangzah pha a, tua khit ciangin ah koi kipawlna pan, koi teng khawng pan ah hong pai ahi uh hiam cih i theih nop leh tua pen quantitative research tungtawn panin kikantel thei hi. Tua khit ciangin ah a zom ah qualitative research kici in ah khat om, dang khat pen, tua pen thuktakin kantelna ci-in ken na la ding. Tua dentena i gentehna mah zang ding ci lehang qualitative cih tak ciangin ah tuni a hong pai hih pastor talk a mipite pen hong paina uh pen a hang pen bang hang hiam, bang amau a tawsawn pen bang hiam, tua khit ciangin ah hih hong paina uh ah bang lunggulh uh hiam cihte i kantel nop leh tua pen qualitative research tungtawn panin kikantel thei hi. Tua bang i kantel tak ciangin ah amau i hong paikhiat nop, amau i hong pai nop nang mate tha hong piakna uh insight a kici zong a kiphawk kha lo zong hi thei, a kimangngilh kha zong hi thei. Tua dan a thute kikankhia thei in ah tua tungtawn panin ah mailam ah hih i talk bang hi leh koi danin ah en kalsuan ding, mailam ah bangteng sem leng hoih ding, bang dan in kalsuan leng hoih ding cihte kikantel thei hi. Tua khit ciangin ah sumzuakna i bawl tak ciangin ah hih ei i van zuak nop mite mate theih bek tawh kicing lo a, amaute kuate hiam cih limtakah i kantel ding, i theihtel ding mate kisam hi cih hong gen nuam ing. Tua bangin kantel ding cih tak ciangin ah bangteng hiam cih leh amau i nuntak zia bang dan hiam, tua khit ciangin amau i lungsim puak zia bang, Tua ciang amau bang kisam, amau i nisim nuntakna a kisap uh pen bang, a deih uh bang cihte kikantel thei hi. Tuate i theih tak ciang bekin ah amau tawh kizom nuam hi leng, amau tungah van zuak nuam hi leng, koi danin neh thei ding, koi danin amaute hopih thei ding cih dante kithei thei ding hi. Hih i van hong lei ding mite, mate i consumer te i telna ding pen thupi mahmah a, thupi mahmah ahi lam zong kimu thei hi. Leitungah kipawlna lianpite in kum 5 simin ah amau i hih van a lei den, mate amau i consumer te pen a langbang sup lo cih thu kimukhia hi. A hang pen bang hang hiam cih leh amau pen hih amau van a lei dingte, mite i a thudawn lohna uh hi lo in ah, a telkhiat khakna uh hangin ah, tua bangin a suplawh lam uh kimu thei hi. Tua hi leh tuni in ah hih i consumer te theih ding koiza takin thupi a, company lianpite in mate amau i a business uh, a sumzuakna uh koi danin suplawh uh hiam cih gentehna pawlkhat en lai ni. Hih pen Coca-Cola mistake kici in ah a minthang mahmah khat hi. 1975 kim pawl in ah zeikuat sungah, mate hih market sungah pen Coca-Cola pen mun a ngah mahmah laitak hi. Tua laitakin amau i kitempih ahi Pepsi in ah Pepsi Challenge ci in ah hih campaign khat bawl uh hi. Tua tengah a bawl uh pen bang hiam cih leh Coca-Cola tawh Pepsi pen bang hiam cih kitheisak lo a maw, ciapsakna bawl uh hi. Tua tengah a ciapsakna uh panun a muhkhiatna uh ah pen mi khempeuh in hih Coca-Cola sangin ah Pepsi a limna pen a duhzawk lam uh mu hi. Tua bang teng tawh Pepsi in zong hih amau i gualzawhna pen hih media te, channel te ah khahkhia in ah, tampi tak advertisement bawl, cawngiate bawl uh hi. Tua laitakin, tua ciangin zong Coke zong mate Coca-Cola zong linglawng mahmah in ah, en zong bang lo khat i hih ding kisam hi ci in ah amau i a hoihnate hih lai khong thohkhia un ah hong bawl uh hi. Tua tawh kizom in ah amau zong hih Coca-Cola min mah tawh product thak khat hong thoh sawm uh hi. Tua laitakin ah amau i a ngaihsutna pen bang hiam cih leh Pepsi danin ah mate a khum i thoh kei leh en pen i zeikuat i market sum ta ding hi hang ci ngaihsun kha uh ahih manin hong thoh uh a. Tua khit ciangin amau zong hih US gambup ah mi 200,000 bang tawh blind test mate dana i gen ahi bang hiam cih theisak lo a ciapsakna bawl leuleu uh hi. Tua tengah a ciapsak uh pen Coca-Cola tawh, tua khit ciangah a lui pen tawh Pepsi tawh a thak a thoh pen uh hi in ah. Tua tengah a kimuhkhiatna tungtawn ah pen mi khempeuh in hih Coca-Cola a thak a thoh pen uh mah deihzaw ahi lam uh mukhia uh hi. Tua bang teng tawh amau tua tengah a ngaihsut khakna uh pen en zong mate hih Pepsi dan mah in a thak khat i thohkhia lo phamawh ta hi cihna tawh, tua blind test panin ah amau i a muhkhiatna bulphuh in ah a thak khat hong thohkhia un ah tua tawh amau hih hong pian uh hi. Tua dan a hong piak uh tak ciangin ah US gambup sungah ahi mi 400,000 bangin ah lungphona hong nei uh in ah hih Coca-Cola a lui mah deihzaw ung ci in ah amau ngetna hong nei uh hi. Tua hong nei uh tak ciangin ah Coca-Cola in zong hih amau i mate a product lui mah thoh kik in ah hih a thak a thoh pen uh pen New Coke ci in ah a nihna, a thak a thoh pen New Coke ci in ah a lui pen Coke Classic ci in ah tua dan a hong paisuak uh hi. Tua tengah bang kimu thei hiam cih leh Coca-Cola in pen amah pen a minthang mahmah khin khat hi a, tua laitakah zong hih market sungah zong sumzuakna zong amau pen mun a ngah mahmah khat hi in ah amau tha a pia den mate hih regular consumer te a om den hi in ah tua pen amau phawk kha lo uh hi. Tuate in amau tha a piakna a thu pen hih Coca-Cola ahihna hang mah a tha a piak uh ahih lam amau thei kha lo uh hi. Gentehna in ah tua pen ei Pasian tawh mate leitung mite bang tawh genteh ding hi lehang hih Coca-Cola a thak pen a limzaw, Coca-Cola a lui pen a limzaw, a khumzaw cih bang hi lo in ah mite in ama hihna tungtawn in ah tha a piak uh ahihna hi in ah ei bang i hih leh zong mi teng lang, mi lakah ei pen a hoih lua ahi kei leh zong a pil pen cih bang hi lo in ah Pasian in mate i hihna tungtawn mah in ah hong it ahih lam tua zong kimukhia thei hi in ah, tua bang tua ahi in ah hih product thak khat tua khit ciangah sumzuakna i sep ding tak ciangin ah ei tha hong pia mate i consumer te kuate hi in ah amau bang hangin tha hong pia cih dan in ah amau limtaka i tel theih ding kisam hi. Hih a tungtawn in ah hih mun tengah Coca-Cola in sum tampi tak a suplawhna zong kimu thei hi. Tua khit ciangin ah a zom ah ama i consumer te, ama i satongtute limtakin thei in ah hih zeikuat sungah mate gualzawhna a ngah mahmah ahi local Kawlgam a product khat en ni. Tua pen bang hiam kici leh, bang hiam cih leh Bella Cosmetics kici hi. Bella Cosmetics a phuankhen uh Daw Wei Te Lwin pen, hih aman zong a dang sibai tampi tak a nei hi inah, khatvei hih ama i Zoom a numeite tawh a kiho tak ciangin ah, numeite cih tak ciangin ah a hoih nuam vive hi a, tua khit ciangin ah amau pen makeup zang nuam, tua khit ciangin ah tanakha kinuh nuam. Ahi hangin ah amau tawh kituak thei pen ding mate hih a minthang branded tazeite a zat zawh lohna uh mukhia hi. Tua a mukhia tak ciangin ah a dang khat ah zong numeite pen amau le amau hoih kisa leh, self confidence, amau le amau kimuanna tampi tak khang ahi lam zong mukhia inah, aman Kawlgam a om numeite khempeuh tawh a lei zawh ding uh a tam man lo lo, a tawm man lo lo, tua khit ciangin ah amau i a deih theih ding maw hih Bella ci inah maipuahna hong phuankhia hi. Tua hi, tu laitakin ah Bella bang hileh zeikuat sungah cosmetics brand maipuah za lakah amah pen top 3 sungah kihel inah tu laitakin mun a ngah mahmah laitak hi. Tua tengah bang kimu kha hiam cih leh hih Bella a neinu in pen hih ama i consumer te kisap pen bang hi a, tua khit ciangin ah amau bangzah zong pe zo, tua khit ciangin ah koi dan product bawl leng amau a ding hoih pen ing cih ama i zuak nop mite a tel sitset ahi lam kimu thei hi. Tua ahih manin ah na i sep tak ciangin ah zong hih danin ei i zuak nop mite kuate hi a, amau bang ciang income nei, mate bang sum lut nei, bangzah man ciang tho leng amau a ding kituak pen ing cih danin ah amau i tel sitset ding kisam hi. Tua bangah i kan ding tak ciangin ah i theih ding thu ah, i kankhia ding thu pen bang teng kisam hiam cih leh a masa pen in ah demographics kici in ah, tua tengah mate amau i theih ding a huampi in ah gen ning ci leng amau numei maw pasal, tua khit ciangah kum bangzah pha uh, amau i ping education pilna pen bangzah bang, tua khit ciangin ah, kha khat sum lut bangzah bang ngah uh cih dan khong zong kikan thei hi, kan ding kisam hi. Tua khit ciangin ah psychographics profile ci in ah tua pen amau bang khong lunglut uh, tua khit ciangin ah bang khong sem zel uh, bang hih le uh amau nuamsa. Tua khit ciangin ah a hun a awng uh tak ciangin ah amau bang khong sem zel uh cihte kan ding zong kisam hi. Bang hang hihte kan ding kisam hiam cih leh hih dante i theih tak ciangin ah amau tawh i kizop nading tak ciang, amau thu i theih nop tak ciangin ah bangteng koi danin neh thei ding, mate koi danin hopih thei ding cihte kigen thei, kikankhia thei hi. Tua hi leh tu-in hiah psychographics profile mate gentehna pawlkhat en ni. A masa hih research pen kum nih khatvei kibawl hi in ah, Kawlgam bup ah mi 1200 a kitong in ah, hih kum nih kum nih sim in ah a data te a kipuah toto mate a ki update toto hi. Tua tengah Kawlgam sunga om i mite in pen vanthakte tungah amau i muhna a kikankhiat tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh vanthak khat hi ding. Tua khit ciangin ah hong kimeisat thak khat bang ahi zenzen leh tua van pen cidamna lam tawh kisai, hamphatna om ahi kei leh cidamna dingin hoih cih danin a kigen ahih leh mi khempeuh in lei nuam zaw cih dan kimu thei hi. Tua hi leh hih insight tungtawn tungah bang kihih thei hiam cih leh product thak a thoh ding, van thak a thoh ding bang hi lehang cidamna dingin koi dan hoih, koi danin ah hong huh thei hiam cih dan ahi, amau tawh kizopna tua dan zang thei lehang ei sumbawl nasepna tampi tak phattuamna kingah ding hi. Tua khit ciangin ah hih Kawlgam a om mate van leite in pen van thak khat, a kei product thak khat, ahi, a zat ngei lo khat uh a zat ding uh tak ciangin ah bang khawng ngaihsun uh hiam cih leh amau i bang khawng ngaihsun uh hiam cih leh hih a zang ngeisa, tua khit ciangin ah amau, hih product tawh kisai a thei ngeisa a lawmte khat in hih tawh kisai in ngaihsut piakna mate recommend pia le uh zang nuam zaw uh cih dan zong kimu thei hi. Tua khit ciangin ah a dang khat pen bang hiam cih leh, hih Kawlgam a om van leite in a pen, van leite van zuak ding bang hi leh, i van a khawng nuam in a zuak bang hi lehang amau i promotion tawh kisai a a deih uh pen bang hiam cih leh a tamzaw in pen hih promotion tuamtuamte lak panin ah van mankhiap a zuakna mate, van mankhiap a zuakna cih tak ciangin ah van mankhiap a zuakna promotion pen deih zaw uh cih lam zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih dan a van man a thak khat thoh ding zong hiau a kau nuam i hih leh maw, tua danin ah van mankhiap a zuakna nilan pen a hoih pen hi cih zong kimu thei hi. Tua pen hih Kawlgam bek ah hi loin leitung mun tuamtuam ah zong a tamzaw in hih dan a deih lam zong kimukhia hi. Tua ahih leh, hih market research in ei sumzuakna nasepna ah koi danin hamphatnate hong pia thei hiam cih tawmkhat et beh lai ni. Gentehna in ah market research i bawl nading a hang pen product a thak khat thoh ding ahih kei leh gamdang khat ah pai dingin ah nasep thak khat pan ding bang i hih zenzen leh hih pen i bawl ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh hih market research i hihna tungtawnin ah ei i sepnop sumzuakna pen a lem mah diam, ahih kei leh hih market opportunity maw a om mah hiam cih dante kikankhia thei hi. Tua tengah bang teng kikankhia thei hiam cih leh hih i kankhiatna tungtawnin ah tua tengah mite pen bang dan hiam, tua khit ciangin ah hih pen tak leng a lem mah diam, ahih kei leh zong a lem zenzen leh zong mailamah bang danin kalsuan ding, koi danah puahphat ding, puahpha leng ei i hihnop sumzuakna tawh hong kilem thei pen ding. Ahi, tua khit ciangin ah a cih danin kimukhia thei hi. A lem zenzen ahih leh zong i mailam kalsuan zia ding, koi danin kalsuan leng hoih thei pen ding cih danin kimukhia thei hi. Tua na i sumzuaknate, i sumbawlnate ah koi danin ah gualzawhna ngah in ei a ding mate i business pen koi danin unlock thei ding i hiam cih tak ciangin ah hih market research pen i bawl det ding kisam hi, hun sim nai simin. Bang hang hiam cih leh mi bang hi lehang i cidam nop leh pen hih nek le dawn kidopnate hi ta leh, exercise te hi ta leh pongman i bawl ding kisam hi. Kal khat khawng hih exercise bawlpakna tawh hong kilamdang thei ding hi mah ta se leh, ahi hangin bawl suak lo hi lehang a ngeina dan mah kibang kik veve ding hi. Tua hi tak ciangin ah market research pen nisim hun sim nai simin ah i bawl det ding kisam in ah, tua ciang bekin ah i sumzuak nasepna ah hamphatnate kingah ding hi cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a tawpna ah hong gen nop in ah sumbawl vanzuak nasepna ah van lei ding mite, van lei mite i deih kisapnate telsiset nadingin thukanna mate market research bawl den ah tua tungtawnin i ngah ding hamphatna le gualzawhnate hahsuah kha kei ni. Lungdam.